Hi guys, real talk lang sa ta guys, no? We should learn to value and give importance on saving money. Para in times of emergency na atay madukot-dukot. Yeah. We should learn to sacrifice ourselves and prioritize our needs versus our wants in life. Kaya kung naabitaw tayo problema guys, makaulaw no sa bang tao nga, makita sa bang tao nga nagara-gara ka diha sa social media unsa imong gipang post unya og naay problema at tutas laing tao maghasul-hasol silang apil-apilon sa tong problema. So dili siya maayo guys, no? Maura to siya guys, real talk lang. Bye bye.